Azul fell-akent, azul fell-awen. Ilmend n usmekti wis 11 n tmettant n tgejdit n yidles n tmedyazt n tegrawla n tmurt n Lezzayer, Mass Muḥemmed Ayt Ṭaher i yettwassnen s Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Amedyaz-nneɣ ameqqran n tmurt n Leqbayel, gma-tneɣ Weḥsen n At Uneṣli, si taddart n Zaknun, yebɣa ad as-yerr tajmilt s yiwen n usefru, ad yili di ṛṛuḥ-nni-ines. Azul fell-ak a gma-tneɣ Weḥsen. Azul, azul Saɛid, azul imsefliden n Ṛṛadyu Tiziri. Dɣa, ilmend n tmettant, usmekti n tmettant tis 11, wasmi i iruḥ, i ɣ-iǧǧa yiwen n tgejdit si tgejda n tmedyazt, umennuɣ, xan qbel ad yili d amedyaz, Muḥemmed Belḥanafi, yella d agrawli. Ihi, Belḥanafi yeqdec aṭas i yidles amaziɣ, isker-d aṭas n tsekta, dɣa sriɣ-as tin tejmilt s yiwen n usefru akka kan d amecṭuḥ, ɣas Muḥemmed Belḥanafi, yiwen n urgaz meqqren, yiwen n urgaz yesɛan azal d ameqqran. Nniɣ-as, yers-d leḥzen ɣef tɣaltin, tweḥcent tudrin, fkan-d asali lmut-is. Belḥanafi ɣ-d-ismektin, inehhu yettleqqim, isnaɣ ɣef tneɣẓlit-is, s tmucuha d teqsiḍin, asefru-s iwqem, yessergagi wid yugin, tutlayt-nneɣ ad tt-nissin, ad tufrar gar tutlayin, s wegduden merra. A win yellan d tawint d-ifkan aman d iṣmayem, yeswa win yellan yeffud, si tmusni-s nekni d-nugem, s anegmu tnehhuḍ agdud, tenniḍ ala i usedrem, tenniḍ ala i usedrem. Yessi-k yeǧǧuǧeg laṣel, tuɣaleḍ-as i wudem, yessi-k yeǧǧuǧeg laṣel, tuɣaleḍ-as i wudem. F izerfan tennuɣeḍ, telḥiḍ tsuɣeḍ, tekkseḍ lqid i yidles, s usefru asalu yerreẓ. Terriḍ asalu ufellaḥ, tḥemmleḍ ad t-id-tadreḍ, ɣas akken tennuɣeḍ aṛumi, leɛmer i d aɣ-d-tzuxeḍ, lmetl-ik ur yettili, ɣas ass aql-ik tɣabeḍ, deg waggur imeɣrasen i d-yelḥeq lajel truḥeḍ, amezruy ad ak-yaru, d azamul ad teqqimeḍ, amezruy ad ak-yaru, d azamul ad teqqimeḍ. Sgunfu di talwit a Dda Muḥemmed Belḥanafi. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik, sgunfu di talwit a Dda Muḥemmed Belḥanafi.